Halo teman-teman, balik lagi bersama saya Puyaga Official. Jadi pada hari ini kita bakalan main game Minecraft lagi. Ya, kita bakalan upload membuat mesin. Kali ini kita eksperimen. Kali ini kita nggak bakalan bereksperimen karena aku mau bikin mesin. Itu adalah mesin pencabut ya pokoknya itulah ya, aku juga nggak tahu. Let's go, kita bikin. Pertama-tama kamera, habis itu kita bikin lagunya sangat oke. Jadi person apa tuh, jadi kalian membutuhkan banyak blok, slim block, obstacle, sticky piston, plus play vanilla. Oke. Kita bakal bikin ke sana saja. Boom. Ini pakai piston. Kalau pakai piston nggak bisa, kita bakalan pakai segini. Namanya ini agak nggak tahu kenapa. Kalau pakai piston nggak bisa, pakai satu piston ya. Ini aja kita nyoba. Terus pasang gini sih. Tapi ya belum kita coba. Apakah begini? Gini. Oh, ini pakai piston kali. Pakai sedikit piston kali ya. Aku juga bakal nyoba ya. Terus dibikin kayak gini. Ini bukan bikin pesawat ini. Satu sendiri kita bikin apa? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oke. Kalian pasin yang sama ini ya. Kita bakalan coba apakah kita berhasil. Wow teman-teman, berhasil. Habis itu kita kasih gini. Sudah teman-teman. Wow, gila. Dan apa lagi nih guys, kita berhasil guys. Hanya satu percobaan doang ya, langsung berhasil. Mana sih? Teman-teman, kita berhasil bikin mesin itu sana. Satu percobaan doang ya, ini sangat keren. Wah, gila. Wah, oke teman-temannya. Jadi mungkin video sekian. Di sini kenapa ada blok? Gila. Blok enggak teman-teman. Oke, jadi segini aja. Mesinnya sangat keren ya, kalian bisa lihat tadi. Ya selanjutnya, jadi sekian dulu. Kalian bisa lihat itu mesin. Masih bergerak. Gila, monster aja sampai di itu ya. Di apa namanya? Dihisap ya. Sampai didorong. Ya lah teman-teman, jadi mungkin sekian dulu. Kalian suka, jangan lupa like dan subscribe teman-teman. Bye bye. Kita bakal bikin mesin. Aduh, jangan dong. Dadah. Bye bye.